Связи калшамек кой кердачхами выпуски эфире. Тахан шөнтеркімк. Хейхыр кой ихдейн оны идиқыр. Цудеш ашты тайжания селеш гимназии бири идяшсы нуан урсыда ждулчы ваша кетрида қуатшылыр Евкуру Юнусбек. Налог хан адайылары сентябрь бет қудулч қожымышт кичу ери. Үш қудул деш аждулчы ваша кетрида бихер тахан қалғуыны. Оқшырдес шудос Пачалкин автоинспекция Вашайла. Цунти за мероприятие же республики Такош. Нясри ғышлон белхожда хажуш мосяк мохтиге тоқымда бехер тағын Евкуру Юнусбек. Дуқақ цуатер койер, берішлерға халі жауч фусмышти, дуқ квартир жауч тенушти. Издерге мадаргой тажи тағарғанар сюжет. В республике Халич Гишлошк Эгер Халка Хожиш Мехда Вахахалар Россия Сбербанка Руцка Халёхтыш Дылыч Берибеш. Есть Мохтиги Замикч Берешлярха учреждение. Цабяет Омохтик Хогилуш Дашири Эхту БС. Нясрин мэр Волч Тумгоев Алихан Яхачох Цичхоги Эгер Дуках Эшиж Миллиол Техерьяна инвентарий оборудования. Беш Дуазунгу Бяхка Мехда Хажир Береш Лоус Белгал Яхкач Майдениги Сала Аком Тышки Эшт Кайола помещенишка. Где у нас здесь площадки? Все, где должно быть? Вот здесь должны. 4 площадки. Мальсагов Тимурец Камялдеш регион Кульгулхочу Белгулдяхкар Укшир Майбучак Балыш объект Истияк Езерк. Алдис проектах у корпусе бассейне спортивных усумиляр хайолар. Даху мехда вахахалар нясари халх пограничную службу Урхалиханыч Мехте. Хант сигдука квартиры жилт и нужды дохтыш. Евкуров Юнусбек Куа Хажачул Тихах Гышлож ёхта фирма Викалыш Камялдер. На 8 этаже почти залитый кичи уже. Да, всем сделали, 7-й, 8-й, 9-й. На 8 идет хан. Еще один этаж сверху надо поставить. Мехдас бех бяхкар Евлоев Джамбулата объектыш хан нах естеца яхар бахандолыш. Цутай пархама халхар нислуждац. Евкуров Юнусбек Белгалдяхкар исхахтар юх нислой. Дука квартира жилц енош хаадяха аукционе дохк утты долларк. Галатыс нистера дахоч белха теркуи анта долларцу Тумгоев Алихана. Сулсут атехарцу. Щеца улка тухожим лахт беболарк. Даху регион Кульгулхо Бахахалар аушу рашидец ирайолч стадион Эргяхкара Болх Мыштабот хаш. Юак терку еши в республике Эгер Халха Дахагилчи культуры Кавказа и спорта Хетьяч фестиваля. Этот сектор будет для прыжков, для высоту, длину, он тоже будет покрываться точно так. Этот забор меняется. Все меняется. И самое главное, что у нас тут делается еще мачты. Объекте художды тейп пархуцымыш. Халлеляр хайык ол басет Кавказа кыч регионыш кырбях кач хашиш ляхак айла помещениеш. Здесь демонтировали то, что было. Вот это все сейчас нужно проводить капитальный ремонт и реконструкцию. Это раз. Потом здесь вип-ложа, она почти что в 10 раз. Регион Кульгалхочу юзитер худож хуцми план. Цунг хажа вялчи мех дас бех ктухими болч викалаш декарта дилер бол хан нахи дики да бахарат ухужум лохт биан. Гайсана Валейла Гагиев Хусин Ханиев Юсуп Парчиев Ахмад Кертхамуш. Нясри номер цайоч гимназии дешер хой дейно қита чедахоч мехте дақлот шылар таған мехта. Белгалдуақ Евкуру Юнусбек беріш цу гимназии деш дағаш дольки. Бери дешер толымыр мыштата ышты ишколи царлелю амыл юзы дұқтывалдайыр мехтен. Это классно кульгал хочу яхчоқ беріш сатина дешер атық ужыды. Хейгір хой дейно на юғылық яхште мағдады хач ваша қетли гулбен үш сабарты бия сосын бер дезілышт қетін бұлыра их эздел ғылық хейгіра дешдан үш кертер мотигдалу атшылар. Миссия учителя – это не просто учить ребенка читать и писать, это давать ему высшие знания. И поэтому очень важно, чтобы учитель постоянно соизмерял свои поступки с каким-то эталоном. У нас, слава Богу, есть такие эталоны, есть с чем сравнить. Когда ребенка воспитываешь на примерах предков, родителей, старших, других людей, когда он видит примеры, это лучше. Когда мы показываем на примеры и полководцев, и ученых, и академиков, и спортсменов, когда дети понимают, что, оказывается, есть, кроме ингушей, еще есть спортсмены, есть еще люди, есть еще патриоты, есть еще... легче тогда в образ войти и смотреть, и сравнивать, что лучше, что хуже. В республика дикпейт бежи гигант يول عجيبش هذا خاطر حقوق ديك خلرا صديق درقه هيكم صوبه قلب بول خوي حنسق عجيانش دا يوغجبه
وقنية قد صار دعيو غجو جانج ملغ تيبي سوحق عدا حجب القهيق مزوج خلر تخسيوم مجنو تاب جانش دالتر يتلتر دوق حمز دوز دينده كيش بوك واقتسا ودبرين تس إجداير تيخنيك حاجة جيغانت ياخش بيش دقر بودش بوغ بدعبوش بقرين نسميت أول عش إز باخر خوش إجر ديكا دا يستيب ده كان بولش خلر سوغ إز جهتر جواق بيدني بيخكشت كيرا دوق خيوخ جات سوغي بوغ بيش خوكير خوكير تخير بوغ سخد عبود بوغ حبو بوغوش بقود خوزيش بقود خلشم تخل سخادود كل خيديتش دول ديج أو خلد إز الياقش بيشا تدح أقز فاشي غيلاي خان خيديتش جو سيستم تدح بوغلو تيجي بعج أقشر جهتر ديكي دوقي خور كلر حن إيالت سان إجر دوقا إيشر خي خلر بهندولش يرى قاعد لباليم خيتوش ببشي كران حيلشي ببشي بار صحتا داين شتا خيتو دي زغان ديكا دلتك لشكه قهيجم خوش برت بولش سيخ بيش بول برق بيش تخلق ترلو إز فال خل بواتشسن بقدا أقص حارقق أستا دول دي ديجي دايوش خان أولش توقت ديش حجج صلت إهل خيهتاج خان سيست أورن نشتي ديش دايواخش قوبع أغبع إزر قدا يليرخش ببول خوي تخن ربرسن خوتم إقر ديكا بتسولقا حنت كراس خمية خان دايوش حنت لارخا خيترا это числа 5-10 мая примерно планируется عندها площадь داين 130 гектар سبعة 30 гектар داين وزا دا كيشيا جانش داين دا دولش وقبيش اتسوغتيب أجب قوجلاتش دا دخاشر شي إزر تونسون بين برجيجانتو حتى أخشر شوز دوخا قول بيليرخش بقى هيجم خوي إش ديك خلر بحن لحت بيدني خلر دوغلازش خان حدوال درده تيركل دي سومش خلر سوغا جيجانتي أخش بيشو في ريسبوبليكا باخر خوشت ألبي دول بولغ موتيجش ألشيلك أخري ورومينا خم خويف تمرلان أوشو ريزوان كيرت خامش سنتيابر بيت دعو دوج خرج مشت كيتشو ير قاج يدر يادلا دالو جيل نالوج خان دايلر اشتقدول ديش دوتش أرانر قيتة جداي هرتقن خلقومي لدى خاتشر правительство بيش بالخاتشر قيردر تقن رشتين دوتش وتيا كيرتير دوش سنت أتيجا داي ير كستخل جول بلينارنا قيتة وحلقي تخي خاطر جلح تقدر سو خاطر جوك بود تحق отчет хуги председатель правительства так депутаты нук خاطر ده ханс судина خاطر даляр хадет хо Цусу ди цертик транспортный налогах и халгы республик промышленной политиках и кахегамах и иштихал гулма депутаташ белгубиш дахдол хоржамах едулч законы шуйqi хуцмыждар. Хахир патчалqin дуала хари юк мотика дулч закона йqихан эргалоныш. Водоканал булхош мотигеч администрация векалыш сан рейдай хар пеликонги юрт. Цуюрт багачын яхтар хазидистыч дуқды хындацылыш хайын дикыр. هتخن خم مبر بوزرش صعد دادل خان عدلوش برج كزك بلي بولش به ديق دادل رات إيربوتش باخر خورس إعدل بوخوش ملاق وسموت بدوت بقوي ومديناس أكاد دوش بيلك أنجي يورت باخر خو خيت ستور دقو يلشخان أزوال تخلر بهندولج لاتقش بلي سلطق في آدم فسمي الشورت ده ماشيني لقوت إندي تقلو يعطش إحتو بتسر بقدر تصودل ديس أخش سارياخ чё دادل واش تهديان داخت водоканал بوخوش دا بيخش مياخوش يك بياخروش Последний Ахрива 13 человека, 4645 задолженностей. Сверхъя. За 2 квартала ну еще не было шанс. 119. Ну 119. В месяц 360 рублей в месяц у него. Нахуй дали 1500 я могу дать. شدي قرصادق دادن سلطيق في آدم حد ساج أخشن بارم دوق تقوش водоканал أوفيسي وقت تختليرتو الصنديق قردالش اتشبه أخريف أولش أولتخ تانيقية ديخ شديان خل خايف آزاء يقصك شيتها ياخجت سحق يدولك ياختج ليليرتو نيخي باخش بول وعي ديزل به صار بلقل ديقرت أولش دول أخش حقية سردوح تياختج شوش خان 11 دن خلر اشت водоканал بولخوش تول قاجوب تدلر تودل بقدر تخ ياختج قوش ديالر خل خايف آزاء كياختج تقيت انتيخ باسبورت سخلر أقول شيتيخ باسبورت هذا с папкой собрать бя даш полбесцус отдел субсидий дачи бана ежемесячно так щельготыч репрессивных халра щельготыч хаухкёх с 2013 года по сегодняшний день 100% оплаты жизни. Цытай пархатрыш утыда цархалхаш нагасын бахыр хош шейхана терку еш ашдатилри. Цас булчнаха ха шельготы жил кычан цагул кышсу доқлараха тоц. Хатса булчнаха хет хабя дис усам аш доқ цахлар бахандулш хар бехтас дылч эмегдян. Хар неқит нидис ашхана далуш сахылч пача халқи адыл низит узгулди диқлюльк. Уж бахандулш аш далушнаха халонж нисло. 28 миллион акштал юртык. Сюда ахарыс хацулум дерс хи. Сости дуах туахан. Сахшахар халдулш. Юртада отключается 5 мая отключить дячил да хидуачир миш бахляхам шос.
ستة انشق بالت عادل بوخ محتجش ادمنسترация كل خوش ياخشو ديقر دولش ناخا احكي خي سوس دولجده سوق بوچكاش ثاني سيسترنجي صار ثاني خي دقيقه هروخ دحول تحن مارخي بيتا وغداي حاره 126 водовоз машин дай هروخ تغنتنا هار водовозка 2000 рублей اخشتيلو 2000 рублей اخشداتي لجه تغن تخونه تخيرتا چو اخشدز دوچ دولچرز اخشدالوش خلچنا خلده نو اوخشر اس قوح دي الجديز بقدات قوح دات اوخشر اس حدولش بنخ ملش بخينا اخشدالوجه или переплатилуш или долг доч бонахби نزا أخش جودي دي قليلي بتشا هالقينو إزدادل رأهتو يناخا تسار إعتو بودا канал болхошт барт بيات هتصداق луш إزدادل. Определить график. Не обязательно, что нужно тот же день оплатить в один месяц. Значит, по графику будут оплачивать, частично оплату делать. Но оплата делать должны быть обязательно все. Других действий, вы понимаете, себестоимость воды входит 80% это электроэнергия. Мы большие долги имеем перед энергетиками. А без электричества мы с вами знаем, что подать воду это практически будет. Это невозможно. حلق انجيور ترباخر خوش خخ دال ديقر قولديش مسيح كنترولور و تغول قاچقي تساريخ چوغ ديكي اشتبوغ دا بحر بهندلوش محتجيش ادلو باخر خوش تصغ باغ شه اتلو اخشدادل تخن اولچا قحال دولدان چل دخ شنح صبرج минус олж батха шинцах قطع уже ше переплатилось хабогш бы اشتولچار تاني شباتم لو واشتا دولچن батым ахчаш хотел ше цаг болчар тахн вашта долчар вештолча договор составлять до а селхан 21 тысяч сборяй ах тахн ханцак бригада мит хуца вечером отчитаться до ахмелхул ах уок бригаду сан сложиться да водоканал болхой пелек انجيور терч администрация виклаш сан гулдилер бахар хош дол дерек дикр ашдадыл ряз болшна хахи сос дырлсох да дихды суды бяч соцмах пугоева Мадина Кусиев сурхо кердухамыш دايموك فاشيستش تكرت سبق يتردوح شوي سعدلات ويقاب قبولش دوقش بخوش تساريا وكورس كده دي هاج اجر ليرغدوش لتريه داق واتشخن ويميخكو يلسخانов алади اtkotулу я кадегар гортышхалавц ергич Россияда хажоч бессмертный полк цейуч акция турпал хочен сурт бие ляца тигда лотшок вотсунво Гелисханов Хусен дуцман Киева инзирас وخشر شوست قيت حد شدو سيلا داي موقت أمهن شوست قيت حلق شرقر شوست قبخيلق شرقاتش تخنبس خدوق تخيتيه بقدا سويتسكي قمان اجر بيرسغدو عزبت الاحتش خن خيز غلغا ميحكر تقو ازر ساق وخاوت يمتد ساريغ يال ازر اخ ازر سكتينه قيتوات تغنر جدين نحما خلق احيق جدا سيلا داي ميحكت يما توربلش بيتسبليته لقيات بولك تحاقق وخشر داي حلار خاتشي اجر واحقق يولش мероприятие безвременно уснувших, и остается лишь за них бессмертный полк нам встать. Бессмертный полк, бессмертный полк. وخشرة إصلاح معي ملغ بكيرتشي إلدر خغالي ترشي نياسرتشي كوري يورترشي أوليتسش كتوربالي سورتش تسعرب ولير خشبه سيلا دايمي حكت إما داقش خوي غرغلنخ حاشر ليل دوز عادة سار داقلاتمتse لقيات بولك احتولو بشي ست قودش كوحتولو يحقاتشي ناخا مسز ستي سار قواتشش دي تحنت امتا غني чарца كوحتولو سيلا ديدز دي И глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. турпали сурт лахта транспарант малохчу хакечи шолши нагахсана сурт дети цуньете пани дяец раши эштетем тамал дaqwats шхана фхам атабул трафарет бедолмегиди изал хитя ебох ждай мехтем да кош цар харни шиши дaqлацат kohтулу яхкыш царих цава гельсханов аладин зардях кайси техлену валдыцли шолждац Гельсханов аладин дуньян шалахчи темте эгер дуахқағдулчи Курская битва чилатара юқ ихынов қозлоз вяхынов үссіюқа қоди дяхқат суқетім чуцуағыш хәті әдин волошт енах қиттал. Бақдалоз дяхын килттом дабялчи әдерзіш хындас тығын цунво адак ухдаз мелдицар. Костюмы зайну ғылмазы еден теш мәқетіш. Сатсама жейнерсі гиден. Медаль соочалары еш сооден варғми олжешт медаль жәнжі бұл. وارمي تسوي إن شاء الله سون قبار جينتر اشتاقي شو إجا يرجع جين ده لا ده مش تحيني إجا مزاي
صغرين صديقة مديار غلغة ميختوه كميتي مزيد جلس خانف علاودينا تيم نياق دول قول دي احتو ميل بان كيختش مزيد بوخلو جاغ شغدوق دسات أرخيف توخك أتسا توخكش علاودينا خي اشتقبول تيم دواقش خوي خي خوان بيش دول كيختش سدوح تسار خاحت احتو ميل بولتشنجر قولو تسارخ يلو ماتيريالش وي عدخ تاج خانة دوق شار سيلينجج تسارع دوا كيخت دينا دوا تشريق دوا تشج مخدي يحد وقت حقوق تأذر إسبع شوز قوالق شرة تنين медали за боевые заслуги яхш. Так Германия юхера ценаена медали. Цена дуа шкяхтыж ценсилингеш костюмы цен техенеш во музей хачияни дахо цубя тамнык амби тахк бог беждетва. جلس خانف ألادين شوست قيد سحلق شرق شوست قيب خلق شرق قايشت سخنف تيمت حاتي ويقام ميقق دوحقش خان إذا حق واستفاو بن يقير خلدر شي ست قوديج ماستق شولا تشخنتشوح سي دولش حيدي قرقواتش جديات يعني شي يوحتي خاش خان إذا قدق الله تشيلش سيبرغ شي قرقل نخبولش دات وخرس تمتر سنات در بحن فتحة يعني شو ده شو الحمد لله والله واج دستو إنه واج لرت توم باب شو ده عشان دين دوج شاغر وشني عمدات واي كوكازي تاع ادريالجي بان وقت اشتدي هنا سنات لاتش جلس خانف ألادين ستساف إزري إيس بعديس قيب خيلغتشر ماي بيت بارخلغ إيس لغتشي دينا يقلتش خان سوخان جيتلر إيش يا كوتو يقا شوست قشو دوز ديش خير من كيفا إنديرا أوشو رزوان كيرت خامش Ескери амлади ложбоч кегишнях унагатанон терко ертаган кури юрточ тема комиссарати. Цигва шақитач шоз қысыға цабарыш дешір бағандош. Санюға юстер бехар, это доқа барышты дозитер цардях инди қырқуач тердол тем дуақош. Издерги мадары дозитеже Катиева Марина из сюжет. كل جاء قابل شبال الشيخ كواتش اسكري وغلار دولو ميكايلو اسكري تهي غش دولو كياخد بي دولش بريت شديان زام سكوري يرتجي تيما كوميسارياتي بينو اوز اسشق يقولوري كوميسيا بارك سمشت تحوجش انا анализ داچلوش لقل دوزو دوستش Другой глаз. Н, К, И. Сюда. لورش آیا категории أنا شوي سوتسنبوه ميكايل اسكري وغ احتو بوجبه كستا تخوغو رسي اسكر السولدات Комиссия чокла носу. Лурж, диплом, здоровье, вес, рост, анализ сдавал. Торбур служит бабса, служит ханупса, отец, брата, новости бы, шоу без божьего. كوري يرتجي تيما كوميسارياتي لوري كوميسيا تشقوالش بشوست قصوصك تاعسبوچ كيجناخا اخشو خيني ديشر بحندوش حتى بسارش ابريل بيت تطوالش دينا هدي قدر الاسكري غب شاش بلغياچ موتيگش تدخات شرتك بخلوش خنا بورف سليمان دي غاچوخن احتبواتش بسر حد شبير забол شيديالر غوخ чамбытсын. Отец военный бывший, вот он армию отзывался прям дикий яхр. Тоже вот с него я пример взял, как бы. Вот. مغشل اسكري بولخش كيجناخا كيحتر خل ديزردم تسقبخ احتبوش بحار شالغور بقدم السنيات آياخ كاتيجوري تدح دي قرد الزاقوات تباش تعدال تسار تدولا زرج ده نوق دوقا برچار برج здоровый бумогж бы بتعنيق تدولا زرج دوش سكلي اوس خنا или плоскостопие خنا но دوقا برج чык болаш бы здоровый бы غلغا республика тема комиссариата дахуч белха хар шир дуктука бейдло республика тейп пардиш учрежденияш даху агитационный болх духагат ахьях кигер хоит им гулка тудах ишваш ряс хул искариди qardadal иштема дишер заведение жяха график соблюдать до уклонистов на сегодняшний день бас юртыш قابيتا أغبيتا دا حبك يجر خو باستي اسكريت أحيا خربول اسخبت حي ازر أخ ازر سقط كتيو مارينا البقتيو روسلان دسخوف إليس كيرت خامش نوقر بوقو تولغيرس قوسم لاتبري водители غاشلو يقيرمز لوريري ازد جبدا دبولوشت هالشقات ديقر أخشر ديس شدوس باتشاقي автоинспекции вашайла ерегич России санцунтиза мероприятий ждакуажи в республике школышка это дешер хож шой арагах цу ахтбалчка хегамс деяклабицер جبدا даболой Пешеходный переход до Дягуля? Маздягуалха. Тогда, когда на светофоре горит красный свет для машин, а для людей зеленый.
غاش لورتها يزشول بقو نرتي مرزي مسلمة يزاي لتديش وينش حلقرش دينش دينت تغنشي أمجار دواقل ديش قويتسو جيبت تديس شو دزراخيت يلاج أوروكا حاشل وينش إنسبكتورا ماشي السخ مخيخ كاخرده والسخ كي سقعت تدوغ مجي السق لقبير جاغلوز وقبر سخ كي شات بشينش دول خش داغش شرط تغولش نياقة بقو توغ تسيش نيقدالة ديك بول بشونه وينانو بيلغ تبش ديس شو خي نياقش بوليسيول اتشراش دينا بيس نياق ساتيم لوربش جيبت د انسبكتورش قهيغش بول سان لوساج داغش بتغن زمايوش كلاسش كرديش خوي صلويف احمد دا دقز ديند وديتيلش غاشلت احسبويتش حتى تخم قيكرو دتسو سيغ بلرت نياقش تدق توغدرش دچناخك نك احسن تشواشان تبو وديتيلش سخ باش ماس باش بعدشو نياق تدوچان خوت بربوزغا سخ بولخش Соедеть, того уступить, стал Бог с масхер, вообще. تغن هارвар инспекторш лоуц бахлоушва цац болдешер хош суртер дяка бейтеш омяки чуяй. Вас сегодня поздравляем и желаем в эти дни всем спокойного дежурства и удачи. С днем Гай! Дук хатырыш несло в республике. Дук хатырыш да дук неслош حمد حنت از الچه تعز بوخ جاه أتقش دس مسني أتقش دس تخم بيرت إحدى الشخص متشات إحدى يشيتسن بواقع شر دواقع شر أصحاب دواقع سخش تبير دحيق سخش قوان نيستن شو تها أسخنديال شو تها از ديل خاب يعني بين داتس سدوحش مصور كيتا حيقر خوي صغر برج جيبد بول خوي مصور كيتا از بول حبيبيز بي تحلي يس سو تحلي إنك تحيق حج ديش دبي دريكش كيرتير мероприятие даялч дешер хой инспекторыш сан яқт бялыр водителер сқамалдырдыхы. حديقة поздравить тебя соберите госавто инспекция хон буклетыш делыш поздравители присмойдан хон хоз мероприятие холод хатик ден тон тодяк тадяк олдусиш бол беркете бушиш хоз атончо хоз тончо хоз хетердиз бодат хон дихет беришти схарда он инспекторы бог кетим стоицер берег водителеш халхай султан белгылдякыр ерму дозамик бериш бардечи дук водителеш ильер кертерил бак онырстар лорер калыра тагын бериш да ек водителеш няк бак оныршлори яхыш кайкырыл до буклетеш харни да калдис сех валар хадалзум муталиев жымсари албагачиев руслан дастхоев илес кертхамыш اشتر ميكوي تاخن واشان دوزي بلغو دي خاكر درش تتاي اشو صادق يوت سلادو هرا باركل مياش داخلتش